Tinan ne'e CCTL sei halo lansamentu ba foos ho Timor-Leste nia brand. Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste ne'ebé estabelese iha tinan 2010, ho rezolusaun governu númeru 17/2017, hanesan reprezentativu ka sombriña ba setór privadu sira iha Timor-Leste, no iha rezolusaun ne'e mós governu rekoñese CCTL hanesan parseiru estratéjiku ofisiál governu nian. Durante ne'e CCTL hala'o knaar hodi regula ajente ekonómiku sira hotu atu servisu maka'as hodi hamenus dezempregu no hasa'e kresimentu ekonómiku iha rai-laran. Tanba ne'e Vise-Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste ba asuntu agrikultura, Rui Castro, hateten, agora daudaun tékniku sira prepara hela atu halo lansamentu ba foos ho marka ka brand Timor nian iha fulan oin. Tuir planu ne'ebé Prezidente CCTL haree tiha ona katak, iha juñu nia laran, sei halo lansamentu foos ho brand Timor nian, ho foos hotu-hotu ne'ebé prodús ona. Área ne'ebé hotu prodús ona. Agora ekipa tékniku sira prepara hela karón, kuaze hotu-hotu ona, haree hela mákina sira ne'ebé iha tiha ona maibé presiza halo stel, halo nusá para ninia hamosu foos premium. Depois foos ne'e sei fahe ba oioin tanba iha foos balu mai husi haree naran Mapan, foos balu haree mai husi Nakroman, foos balu haree mai husi Hipa 21, foos balu haree mai husi Siheran, entaun ho haree foos balu mai husi haree Membramo, entaun haree sira-ne'e sei foos, haree sei la kahur ida. Nia kualidade la hanesan, nia gostu la hanesan, nia morin la hanesan, entaun kada haree Membramo tenke ho beren keta, ninia karón beren duni, Siheran tenke hanesan ne'e, Nakroman tenke hanesan ne'e, ne'e para livre ba kliente sira atu, maibé dala ida tan, la'ós CCTL mak atu fa'an, CCTL sei la fa'an. CCTL mós sei la prodús haree. Castro hatutan, CCTL mós sei buka meius kona-ba oinsá mak bele tulun agrikultór sira, liuhusi setór privadu sira ne'ebé iha inisiativa hakarak investe iha área agrikultura, nune'e bele hasa'e produsaun iha rai-laran. CCTL hanesan organizasaun ba business nian, ne'ebé hamahon ba business hotu-hotu, buka format oinsá mak bele hamosu modelu ida, ne'e mak agrikultura mak ida mak deemplot ba haree ne'e, i modelu ne'e sai hanesan matadalan, atu bele fahe ba setór privadu nasionál sira para oinsá bele duplika halo investimentu. Agora ne'e daudaun iha kompañia balun, ida, rua, tolu, haat ona hanesan ne'e, mak komesa book ona iha terrenu, halo ona diskusaun ho natar-na'in sira ne'ebé eziste tiha ona, maibé natar-na'in sira la iha forsa ona atu halo, tanba família ba tiha hotu, balun Inglaterra, balun ba Austrália, balun ba Koreia, balun ba Portugal. Ne'ebé husik hela ne'e ferik-katuas sira ne'ebé la fó forsa ona atu halo natar, atu natar abandonadu. Ita iha opsaun rua, tolu ida hanesan ne'e mak ami husi esperiénsia demo plot ne'e, hasoru ho natar-na'in sira iha terrenu, hasoru ho ema sira ne'ebé servisu iha kampu, liuliu husi agrikultura. Entaun, hodi hamosu ideia investimentu ou kooperasaun ne'ebé sei bele ba halo negosiasaun ho natar-na'in sira ou rai-na'in sira. Tuir Castro, Timor-Leste iha área potensiál iha territóriu nasionál hamutuk 80.000 resin, maibé foin mak esplora ektare 26.000. Planu lansamentu ba foos ho marka ka brand Timor-Leste nian ba faze primeiru ne'e kuaze tonelada 40, ho pezu kilograma 10 to'o 25. CCTL lansa programa demo plot tinan kotuk iha munisípiu Bobonaro ne'ebé servisu hamutuk entre CCTL ho Kadin Indonézia husi Kadin Manggarai Barat, PT Petrosida Gresik, no daudaun ne'e programa demo plot ne'e implementa iha munisípiu Bobonaro, Manatuto, Baucau, Covalima, Viqueque, Manufahi no Lautém. Tito Silva, GMN.